الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Нижеца гьабсагӀат магӀарулалъ бицизе бокьул буго нижер магӀарул мацӀ гӀурусаздаги, магӀарулаздаги, чачаназдаги, лъарагӀаздаги киназдаго бичӀчӀулев вукӀинав. ТӀуцебесеб эргаялда нилъеда лъазе ккола спорт чиясе гьечӀого гӀолареб жо букӀин. Щайин абунани, Аллагьас тӀад лъураб таклиф чияс барччизе кканани, сагъаб къаркъала къварагӀиларищ? Нилъеда бихьула дол чӀехӀе-чӀехӀиял КамАЗалъул шофёрзабазул щиб хӀал букӀулеб, доб къачӀалеб жал рейсалъ инагӀан цере грузги лъун. Аллагьас нилъеда тӀад лъураб таклиф, масъулият, ответственность гьеб буго, инсанасул къаркъала сагъ бугунани, сагъги жиб улеб, унтун бугунани, унтунги жиб улеб жо. Гьелъ абула, херлъараб махалъ гьабизейилан гӀибадат бугейин абун. Гьелъ риялда гӀарабаз абулеб спорт гьеб кӀиго куцалъ буго, цо чияс жиндир рухӀ квегъи, цоги чияс жиндир черх квегъи. Рес гьечӀо кӀиялдаго гьоркьоб связьги букӀичӀого. ХӀакъикъаталда инсанасул напс, черх жиб букӀине ккола рухӀалъулги гӀакълуялъулги командаялда гъоркь, жив гьечӀого вукӀине чорхуда хӀал бугеб заманаялъ, кӀалцӀуда хьихьараб доб басица руссун букӀула гъурун балеб, муцӀа букӀула гъурулеб, досул фамилия, имя, отчество гьечӀого букӀине Гъурунбаев Гъурунбай. Гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда букӀарав чиясе чорхол хӀал, къуват бугев, чара гьечӀеб жоялдасан ккола рухӀияб тарбияги ва гьединанго инсанасул гӀакълуялъул камиллъиги. Нижехъ русулъ бицула Дагъистаналдаго машгьурав КӀикӀуниса ГӀусман, довила цӀакъ хӀалимав чи вукӀанила, чияе щибго зарал гьечӀев чиги вукӀанин абун. Киса досие дов щвараб? Жакъаги нижер русулъ чӀаго вугев чи ккола чанго суналъ будунлъи гьабурав Багьавдин ХӀажияв абун. Гъос чанго суналъ къаданхъанлъи гьабуна русулъ, жив вукӀанила ГӀусманил минаялда аскӀоб рукъ бугев, ХъарагӀали МухӀаммад абун чиясул минаялда къед гьабулев ГӀусманил рукъалде тӀаде балагьун. Доб заманиялъ ГӀусман хварав ккола 68-абилеб суналъ, ниж гьарураб сон. Коммунистазул разгар бугеб заман. Доб заманиялъ досухъе цо-цоял рачӀуланила дов вихьизе къаркъала кӀудияв чи вукӀиялъ. Цо гьекъарав кепалда вугев гӀолохъанчи вачӀун муцӀа буханила гъосул, гъов къватӀив ваккичӀил. Гъов чияс бицулев нижее, гъов жакъаги чӀаго вугев. Гъос абунила, гъов ун хадув къватӀивеги ваккун, гьаза жив регӀунин вукӀулевилан кколин Багьавдин ХӀажияв. Жив жиндие жиндир устарас кьурал вирдал чӀумал тӀамулев вукӀанин, КъахӀиса ХӀасаницайин абунила гъос. Цоги гъос жинда абунила, Багьавдин ХӀажиявин, жив хвараб маха дуца хехго жив гьадав русулъ бугев хубалазул гухӀилъ вукъейин, заман бахъизе течӀого жив хӀинкъун вугин гьаб хӀукуматалъ, къаркъала кӀудияв чи абун музеялда жив цӀунизе гурин абун, нижеда цин кколан кинде ккана гьав дове гухӀда тӀадейин абун. Гьелъ нилъеда бихьизабулеб буго чиясе къуваталда цадахъ рухӀияб къуватги чиясе къварагӀулеблъи. Спортги чара гьечӀеб жо буго, щайин абунани, как базе кканани, гӀодоваде къулизе кканани, суждаялдаса тӀаде вахъизе кканани, кӀал кквезе кканани, хӀеж гьабизе кканани, закат кьезе, хӀалалаб боцӀи тӀалаб гьабизе кканани, сагъаб къаркъала букӀизе ккеларищха? Ккола, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел аварагас абураб ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «ГӀаллиму авладакум», нужеца нужерго лъималазда малъейила чӀуречӀи, лъим хай, гьединанго чуязда рекӀи. Нижер гьаниб Хасавюрталда кӀиго моцӀан заман батила, ниж рада-рада ула футболалъ гьариз. Футбол модаялде бахъун бицулеб жуй гуро нецее бугеб, яги дун цо футболалъул фанат вукӀунги гуро вугеб. Яги гьеб футболалда жанир ругел игрокал мили-миллион кьурал берцинрихьунги гуро вугеб, диего сахлъи тӀалаб гьабун. Неца группаялда хъвайин абуна, сунцеракъа городалда ругел имамзабиги рачӀайин, радал фуланаб заманиялъ анлъуяле бащдаб хӀалтӀидал, нилъедаго гьоркьоб рукьи вацлъи щулалъизе букӀизе. Машгитазги гъоб гьабичӀеб махалъ, мадрасабазги гъоб гьабичӀеб махалъ цо футболалъ гӀаги гьабиларудайин абун. Гурищха? Цояс хъван бугилан, бица нижеда авараг футболалъ гьавулев вукӀаравищин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. БитӀараб буго, футбол абулеб жо тӀоцебе китайский военный командаялъул игра буго, тӀухьдузда хъвалхъ. Хадубехун жиб лъугьана мировой аренаялда гӀарац кьапулеб гьубулъун. Гурищха? ГӀеме-гӀемераб жиндасан бизнес гьабулеб гурунани, гъоб сумма кьезе рес букӀичӀо жив-жив игрокасе. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Амма авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, футбол абун цӀар чӀван гьавичӀониги, ГӀайшатгун, радияллагьу гӀангьагун, векерулан долъул ракӀ лъикӀлъизе букӀине. Цо нухалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа, бергьизе тана, кӀиабилеб нухалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинца гъолдаса цеве бергьенлъи бусана. Гурищха? Жинца абуна, гьаб долъухъ бугин абун. Аварагасда кӀулан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, жиб-жиб нуха гъой къунайизе къунайичӀуще, чӀужугӀадан йиго ракӀ тамахай гӀадан, загӀипай гӀадан гъой юххун йикӀизе. Гурищха? Сияса. Нилъеца щиб абулеб, керен бухула, рус кидаго бергьун вукӀизе ккола. Гурищха? ЧӀужу кидаго къуне ккола абун. Гьеб жо сияса гуро бугеб, цо-цо бакӀалда гъойги бергьун те. Гъол цо бергьун тезе ккулеб бакӀги букӀула, ккулареб бакӀги букӀула. Гьеб киналдаго гьоркьоб рекъелъи гьабизе лъарав чиясда абула гӀакъилин абун. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, аскаралъул буязухъе хъвалеб кагъат буго. Нужецайила цинги чакмаял ретӀейила тӀад, щиб абизе, махӀу нужер щулалъизе. Нуеца мачаби ретӀугейила. КӀиабилебги гъос хъвадулеб буго, нужецайила чуде тӀаде рахулаго, кьилиги лъечӀого рахизе хӀаракат бахъейила, ще, цо къуялъ нуж хӀажалъизе ругила, хехго чуда тӀаде рахизе, кьили лъезе нужее заман гьечӀеб цинги къу букӀизе рес бевлил. Лъабабилебги, нужеца тӀадкъараб ретӀел ретӀугейил гӀажамиязул, нуж рукӀайила нилъер эмен ИсмагӀилил гӀатӀидаб ретӀел ретӀулеллъун. ТӀадкъараб жинсги ретӀун цуяв чудаде кигъо вахулев, хӀамил кӀартидаде вахулар, вахулевиле? Кидавцин вахуларо, медицинаялъги ва гьукъараб щегъолъ кровообращение чиясул хӀалтӀизе толарил гӀемерал унтабиги ккезарулин абун. Бале, кин абулеб бугеб ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, аскаралдехун хитӀаб гьабун, нужила бакъалеги рахъайила, гьеб бугила гӀарабазул дару, ще, бакъуца гӀемер унтаби ругила инсанасул рахъулел. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб буго, парноялдаса къватӀив вачӀулаго чи тӀажуги чӀван вачӀинила, нагалъун квач хъванани, Къаркъала унтанани, гӀибадатги гъов чиясул унтараб букӀулин абун. Гьелъ исламияб диналъ кинабго малъула этик. Амма жакъасеб къуялъ нилъее бищун къвараралдасан ккола гьаб цебе бугеб гӀел, гьаб гӀисинаб гӀел, гьаб гӀел жиб гьечӀого букӀине жакъа заманаялъул мясорубкаялъ хенун рачулеллъун гьечӀого рукӀиз. Кин гьебин абунани, ниж гӀисинаб маха битӀараб коммунистияб идеология букӀана, цо идеология, жакъа цуялда хадуб 10, нольги лъун чанго азарго идеология лъугьана. Коммунистазул замания цо канал букӀана, телевизоралдасан бихьизабулеб рекламабиги жакъа ругел гӀадинасел саяхъал рукӀулароан. Нагагьлъун дагьабгӀаги рекъечӀеб жо бугунани, киномеханикас рескурс хвезабулан, клубалда жанир ругел ахӀдулан, сапожник, сапожникин абун, гурищха, чӀехӀиязда гьебги лъала. Жакъа щиб бугеб? Жив-живасул рукъу кӀудияб телевизорги буго, чӀехӀе-чӀехӀиял антеннабиги руго, жив-жив антеннаялъул лъабнус-нус азар-азар каналги буго. Бихьизе бегьулеб-бегьулареб саяхъаб батӀалъи гьечӀого кинабгоги буго, гьеб ккола цо чури-чурпа гьаб молодёжалде тӀаде бачӀулев вугеб. КӀиабилебги гьаб молодёжалде тӀаде бачӀулев вугеб унти ккола наркомания. Цин тӀуцере ругьун гьарула мацӀалда гъоркье гӀанкӀудал рак бан, хадубехун байбихьула цо щибилего жо сунтӀизе, хадубехун байбихьула анашаялде ругьунлъизе, хадубехун байбихьула дов героиниялде щвезе, ахиралда цинги эбелалъе камун ватула цо къуялъ. Нижеда рекӀеда соларо, ниж гӀисинаб махалъ мунагьал чурав Исуца бицулан, цо Исул вас вачӀун ву коммунистазул заманиялъ, доб заманиялъ. Цинги школалде учителин абун начальный классазе дарс кьез. Исуца абунила гъосда: «Мун, дир вас, гӀисиназе кьулев гьечӀого, чӀехӀиязе кьулев вукӀайин». Щейин, эмен, абидал, Исуца абун буго: «Гъол лъимал ругин гӀисинал, баккун бачӀулев роза тӀе гьадинасел чи. Дуца гъозу гъоб тӀугьудаде идеология щвараб махалъ материалистазул, Аллагь гьечӀо, материя первичная абун, дуца гъоб тӀегь бакъвазабизе вугин, мун вукӀизе вугин гъолъул хӀакъ бусулевлъун, мун вукӀайин гъол хваралго тӀугьдузда тӀад цогидаз хвезарурал хӀалтӀи абулевлъун», гурищха? Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Жакъа гьаб гӀисинаб гӀелалъе щиб къварагӀун бугеб? ТӀуцебесеб эргеялда дица гьазие футбол къварагӀун бугин абуларо, первый очередала. ТӀуцебесеб эргеялда нилъеца гьазул мазгаби рацӀцӀад гьаризе ккола батӀа-батӀиял понятиябаса. Кинаб понятияба? Щал понятияби гьел? ГӀарац бугунани кинабго букӀула. Мой дядя олигарх. Мама кто-то. Гурищха? Гьединал мекъиял понятиябадаса. КӀиабилебги нилъеца гьазие лъай кьезе ккола. Лъабабилебги нилъеца гьазда жаниб ракӀ лъезе ккола, гурхӀел, рахӀму бугеб. Машина бачулаго, машинада гъоркье катил гӀинчӀ кканиги, лъабго-ункъо къуялъ кьижизе кӀолареб гъозда гурхӀалица, гьеб маха цинги гъол лъимал гъодинаб тарбиялда гӀарал инсан чӀвазе кир гъол рутулел, кидалцин рутулар. Лъабабилеб, гьеб махалъ гьабила гъос футболги, гьабила гъос цогидабги, жал рукӀине аварагасул хӀадис жодода цӀикӀкӀун бичӀчӀараллъун: «Лайсал шадиду биссура», кутакав чи гьечӀила чи гӀуду тӀамулев чи, олимпийский чемпион, щивлего течӀо, явное преимущество, нокдаун, нилъер рукӀулел жал, гурищха? Гьев гурила вугев къуватав чи, къуватав чи вугила ццин бахъиялда аскӀов ццин къурчӀизе кӀварав чи. Чан вугев диналъул вац, диналъул вацасде уртарав дов вухизе, къурчӀизе бевлев ццинги букӀун. ГӀемерал руго. Нижеде бихьулелъидал, Жакъа нилъер гӀулухъабазе камураб жо ккола, хасго спортсменазе, духовный нравственный воспитание. Щегурелъидал гьеб гьечӀебгӀан заманиялъ гьел рукӀула тӀуцебесеб эргаялда напсалъул асирлъуда, кӀиабилеб эргаялда обществоялда ругел цо-цо борзиязул асирлъуда, лъабабилеб эргаялда гьел рукӀула цоги-цоги дуниялалъул гӀатӀилъи, роскошалъул асирлъуда. Жододаги кӀучула, кигӀан кутакаб къуват жодое кьуниги рухӀ бахъиялъулъ гьелъ пайда гьабулареблъи, Мункар-Накир жодор мельницаялъ яги замок абулеб приёмалъ гӀодов тӀамуларевлъи, гурищха, боксер вугунани, цинги чанго батӀа-батӀиял ударазул жо кколаревлъи, жив кида къадгӀаги къунев вукӀи, Карл Маркс Энгельс къварав киниги, Карл Марксица Аллагь гьечӀин дагӀба баниги, хвалил унти чӀвайдал абулеб букӀаралдасан ккола, может быть, Бога илан. Гурищха? Гьев чи вукӀула кисине гӀарац бугеб маха батӀияб походкаялда, чурхул сахлъи бугеб маха батӀияб походкаялда, амма къасе руйзегӀан бетӀерги унтун больницаялда индал тухтерас диагноз лъунани, унти, опасный, захӀматаб буго, сах гьабизе кӀвеладай кӀвеларудай абун, дов дуваса къватӀив вахъула, биччараб гӀанкӀу гӀадин дол-долун бетӀерги вахъула дов къватӀиве. Гурищха? Гьелъ инсану загӀипав чи, вацал. Нилъеца щибила нилъ лъугьаниги сахлъиялда, бечелъиялда, гӀатӀилъиялда, инсан вуго бихьизего бихьуларев вирусалъ гӀодулъулев чи кигӀан кутакав вугониги. Микроскопалдасан гурони бихьулареб вирусалъ анкьица вегизавула чанги олимпийский чемпион, чанги олигарх, чанги хӀукуматалъул бутӀрул, чанги цӀаларал, цӀаличӀел, киналго гьев чи вуго инсан. Намруз Аллагьас гьалаг гьавуна, жинда тӀаде кӀараги битӀун, кӀараялъ улугьият Аллагьлъиялде дагӀба балев вукӀарав чи. Гьел жакъа инсан, цӀудурав инсан жив вукӀула Аллагьасда цеве, жинца жиндир лагълъи Аллагьасе загьир гьабулевлъун. Ва кинабго гьабулебщинаб жо инсанасул, кьулеб садакъа букӀа, гьединго чурхул рахъалъ гьабулеб гӀаммаб хӀалтӀуе кумек букӀа, кинабго букӀине ккола жив Аллагьасул лагъги вугин, Аллагьас тӀалъураб масъулият, ответственность жинца жиндир Халикъасе тӀубазабулеб бугин абун ниятазда. Гьабулеб спортги букӀине ккола хӀакъалъе гӀоло къеркьезеги, гьединанго зулму гьабулев чиясда батанани, гьеб зулму гьабичӀого тинги тезеги, гьабулев нахъ чӀвазеги, гӀаммаб халкъалъе, зугӀафазе кумек гьабизеги, гьеб нияталда гурунани, олимпийский чемпион вахъизейилан къасдалда чи спорт гьабизе лъугьанани, гьеб ккола чиясе цӀар букьи. Гьеб цӀар букьи буго напсалъе букьулеб жо. ХӀакъикъаталда неца гӀелму цӀалулеб бугунани, дун гӀалимчи вукӀизейин, гӀадамал дие тӀаде рахъизейин, цогидаз кверда убач гьабизейин, веце цогидабин абун, гьеб гӀелмуялъул щиб къимат букӀулеб? БукӀулиле? БукӀуларелъидал, кидавцин букӀулар. ЦӀар букьи буго напсалъе букьулеб жо. Нилъеда абулев: «Фасриф гьавагьа», дуца гьеб напсалъул гьава буссизабейла. «Фасриф гьавагьа ва хӀадир ан туваллиягьу», лъикӀаб нахъалде гьеб буссизабе, мунги цӀуне гьелъ кверщел батиялдасан буссириялъул сураби. «Иннал гьава мата валла юсми ав ясими», гьеб напсалъ кверщел батун хадув чи я гӀайибалъукье ккезавулила, яги хвеялде ккезавулил. Гьелъ нилъеда бихьулеб буго цӀар букьи тӀуцебесеб эргеялда лъеялъ кинаб бугеб коррупция спорталда жанибгин. Гьеб жалго спортсменазда гьеб дидаса лъикӀ лъала. Кинаб коррупция ине бугеб? Кинаб чуриги чурпаги гъуба жаниб ине бугеб? Чан вугев спортсмен заслуженный вукӀарав, ХӀакъикъаталда мекъи-мекъиял жалаз дов чи нахъехун гьавурав. Щай гьавурав? ЦӀар букьиялъ. ХӀакъикъаталда нилъеда диналъги, гӀаданлъиялъги, хӀукуматалъул къануналъги гьеб тӀалаб гьабулеб бугищ нилъеяса? ГьечӀеблъидалха. Щайха гъоб гьабулеб? Напс. Гьелъ Бусирияс гӀадада рагӀи абуларо. Цинги, فاصرف هواها, напсалъул гьава дуца лъикӀа рахъалде буссизабе. وحاذر أن توليه, гьелъ кверщел батиялдаса мунги цӀуне. إن الهوى متى ولى يسمي أو يسم. Амма ила напсалъ кверщел батун хаду, гьелъила чи я хвеялде инавула, яги чӀваялде инавула. Спортсменазда жододаго лъала Олимпийский играбазда чанги олимпийский чемпионлъун вахъулев вукӀарав чи бегахъги дуванивги къуне чӀарав вуго жиндир дандиясе, гурищ вугеб, дов чиясул эбел хун йикӀун, яги дов чиясул къварилъи букӀун хутӀарабги досул ракӀ бекизабиларин абун. Заслуженность гьечӀищ гьеб жо? Гьелъ бихьинчилъи, вацал, гӀундуздаги бекараб мегӀералдаги букӀулеб жо гуро бугеб. Бихьинчилъи буго яхӀ, намус, нич, инсанасул тарбиялда бараб жо. Гьеб тарбия Дагъистаналъул спортсменазда щвечӀебгӀан заманиялъ, валлагьи, гьездасан бакъ баккиялда дир щибго мечта гьечӀо. Щибго мечтах. Тарбия. Тарбия кин букӀулеб? СалахӀуддини Аюб, нужеца халабе, кинада вукӀарав тарбия кьулел чагӀазухъе дов хьвадулевлъун, малъараб гьабулевлъун, ва гьединго Аллагь авараг рази тӀалаб гьабулевлъун, гӀадамазда гурхӀел гьабулевлъун, яхӀ-нич, намус жинца цебе гьабулевлъун, гьелъ историялде чи цеве ккувухъе чи улар. Историялде ине кканани, Аллагьасукьа хӀинкъиялъул къалмица бикӀун хъвазе ккула ганчӀида тӀад цӀар чияс, гьебмаха гурони дов историялде улар. Имам Шамилил заманаялъ гӀемер-гӀемерал лъугьа-бахъинал рукӀана, амма АхӀулгохӀалъул гӀадин историялде араб цониги гьечӀо. Ще, АхӀулгохӀалда рукӀарал чагӀаз бикӀун хъвана жодорго цӀар, микь-микь, ичӀ-ичӀ, цӀурусарулъил мугъги ккун, лъабго моцӀги ичӀго къуялъ оборона цӀунун чӀезе кканани, руччабиги лъималги цадахъ гьеб жоялъе бихьинчилъи къваравлари? Къваравлелъидалха. Жакъа Лексусалдаги рекӀун, джипалдаги рекӀун, кьер-кьераб холодный жо гьекъезе супермаркет Изановалдеги ун, яги дурас гӀебеде Хасавюртал ругел цӀарал щиб дора ругел, цебе бугеб абун туй нужеда, гурищ гьаб бугеб, гӀумру тӀамизе бигьаяб жо бу. Гьединан вряд ли нилъеда бихьинчилъиги батул. Чи кида лъугьулев чилъун? ЗахӀмалъалабаз кӀвекӀун, кӀвекӀун, кӀвекӀун гъов гьавураб махалъ, дов нилъер умумул гӀадинан гьелъ месед бацӀцӀад гьабулила багӀаризабун, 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 гъодинан дуниялалъул рукъу кӀвекӀарав чи Аллагьас ахир къиямасеб къоялъ кӀвекӀуларила, щай гьанивго вацӀцӀадавун лъугьун вуголъидал гъов. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, гьаб дуниял гьитӀинаб жо букӀин лъазе. Гьаб дуниял буго начальный школа гӀадинасеб жо. Жиндасан щибго пайда гьечӀеб. ГӀолохъанлъи хучӀид ана, херлъараб махалъги малаягӀниялде вуссана, щибго гьабураб жо хвезе гӀагарлъараб махалъ батичӀо, гьесдаса янгъизав чи вукӀизе рес бугищ дуниялалъул рукъ? ГӀолохъанлъиги ула, вацал, дирги букӀана кидадай чӀужу ячила, гурищха, кидадай дун бахӀарав гьавила. Ана бахӀарав гьавун чанго сон. Недаго лъачӀо щун ватана 50-лъе, 60-лъе вахили кӀикӀунисев, 70-лъе вахини щакаб жо буго. Вахили вахилари? Вахилар. Рес гьечӀо цо къуялъ къулъ лъикӀ гьабичӀого. Хасавюрт букӀа гъоб, Буйнакск букӀа гъоб, КӀикӀуни батӀалъи гьечӀо, ассаламу гӀалайкум, диналъул вацал, дун уволить гьавуна. Гурищха? Уволить гьавуна. Цоги дир цӀар лъурав вачӀана дир бакӀала армиялда гӀадинан. Цуял уволить гьарула, духал рачӀула, дембелал ула, духал рачӀула. Гурищха? Ула. Гьанив гӀадан чи толар. Гьелъ нуца хӀаракат бахъе лъикӀлъи гьабизе. Дагъистаналъул халкъалъе Аллагьас кинабго кьун буго. БоцӀи Дагъистаналъухъ буго жугьутӀазухъ гьечӀебан. Дуда гьеб кин лъалеб абунани, нижеда рикӀкӀизеги лъаларищха? Гьеб гӀаги нужеги игӀтикъад букӀине ккела дидехун, 11 класс, 10 класс лъугӀарав чиясде. Дагъистаналда гурони дида Москвалда бихьичӀо телефонил номерал, машинадул номерал кинабго нилъер крутой буго. Гьагъаб кинабго жо цо бакӀалде жаниб банани, цоги Дагъистан гӀадинасеб хӀукумат цӀидасан гӀуцӀизе щола. КӀиабилебги гьаб Хасавюрт шагьар буго. Бокьараб тукаде жаниве щванани, гьадав туканчиясдагицин лъаларебгӀан гӀемер къайи буго доба жаниб. Гурищха? Доб къайи кепказе бугеб жо гурелъидал бугеб. Цо-цо тукан буго Хасавюрталда жаниб, Хасавюрталъул имамас ГӀумар асхӀабица жинцаго абухъе, нус-нус миллионалъе къайицин жаниб бугеб. Мискинал чи ругелищ нилъ? ГьечӀелъидал, нилъ мискинал рукӀулан, сунцеракъа дихъе хъван бачӀинеб буго Сириялда цадахъ цӀалулев вукӀарав васас, имамлъун дова жанив вугев. Дуца дугӀа гьабейила, жиндида машина босизе кӀвагийин абун. Ще, жив улев вугила радал Масжиду Амавиялде дарс босизе, 500 дозул гӀарацги кьун, нахъ вуссулев вугила маршруткада. ЗахӀмалъулев вугила жиндие гъоб. Машина бугила жиндие цояс предлагать гьабулеб, чам абилеб суналъул машина лъалин нужеда гъоб? 1973 абилеб суналъул машина. Дагъистаналда гьеб суналъул машин бугодай? Гьеб буго имамас абулеб жоха. Саламатав кӀудияв имамас абулеб жо. Цинги нилъ квеш тун вугири Аллагьас? ГьечӀо. Просто нилъер бугеб жо, нилъеда дуниял хӀалтӀизабизе лъалеб гьечӀо. ХӀалтӀизабизе нилъеда дуниял лъалеб гьечӀо. Нилъ руго дуниялалъул лагъзаллъун, нилъеца дуниял лагълъун ккун гьечӀо. Гьале гьадинан къвалакь ккун дуниялалъул къандалъуги хулев чанги чи вуго, жиндиего чурдезе нормальный баня гьабичӀого, яги живго къватӀив вахъизе цо нормальный нух гьабичӀого. Щиб гъосие гъоб къандалъуца кьелеб? Кьезе жо бугебила гъосие? Кьезе жо бугеби? ГьечӀеблъидал гьаб дуниял хӀалтӀизабизе ккола, вацал. Гурищ бугеб? Жиндицаго пайда босизе Аллагь разияб куцалъ, яц-вацал мискинал ратани дозда квер чӀван, эбел-эмен унтарал ратанани дол сагъ гьаризе мамайилан кьун, унтарав гӀажизав диналъул вац ватани ма диналъул вацилан кьун, босе алжанил абун, гурищха? Кьун, гьеб мехалъ рукӀулани дуниял гьабизе лъалев чи. Амма къан ккуна гъаб дуниял, вачӀана цояв пирамида гӀуцӀизе, 125 миллиард араб Дагъистаналдаса къватӀибе. Нормальный гӀакълу бугел нилъ рукӀарани къватӀибе уларан. Уландай. Гьелъ магӀна кьула нилъ в каком-то мере цодал тупой ругин абураб магӀна. В какой-то мере тупой ругин абураб магӀна. 125 миллиард. Жакъа вакъарав дур диналъул вац, тухумалда жанивги яц-вацги тун, 128 миллиард ине кканани, хъат гӀадинасеб Дагъистаналдаса букӀун бугуриха гӀарац Дагъистаналъухъ. ГьечӀищ? Нахъеги ине буго гъаб. Ще, закат бахъуларел чагӀазул буцӀцӀуда Аллагьас я кӀихӀатӀилал бацӀал тӀамула, я ункъхӀатӀилал бацӀал тӀамула. Гьелъ гъоб закатги бахъе, садакъа-къулгьуги гьабе, нухал кьуялги къачӀай, гьади-гьадинал мажлисалги гьаре, мажлисаздеги хьваде, гӀакълуги щула гьабе, Аллагь рехсун ракӀги гвангъизабе, цинги мускулалги гьаре, ахир абун абулеб буго, нижехъа къутӀудейилан чи гӀамиккуе улаго, ракъу заманиялъ асда дандеги вачӀун цояс асухъа пихъ бахъулев вукӀун, ас гӀодугелъун вухун удав. Асул кидаго ханжар букӀуланила барччун. Хулеб махаги букӀанила ханжар абула осда тӀад. Ос гъоб цинги пихъ бахъизе вачӀарасда абун буго, вухун хадуб лечилан буго, гьалъул цо хӀал гӀун букӀичӀани цо гьанибги букӀарабин хайилан. Гурищ? Гьедина жо, гьал мускулалги рукӀа ккараб мах. Амма бетӀерги ракӀ гьечӀун, гьал мускулал цере-цере ун кинабго хвезабун бату. БичӀчӀулев гури? Аллагьас тавфикъ кьеги гьадин рекъон рукӀизе. Гьелъ нужги рачӀизе бегьула нижгун футболалъ гьаризе, нужги ахӀулук. Гурищха, амма къварав чияс тӀад гӀакӀай лъезе, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Амма имамзабазе гьарив, талихӀ бугин имамзаби, мадрасабалъги цулъизарул гьечӀо, машгитазги цулъизарул гьечӀо, «ВагӀтасиму бихӀаблиллагьи жамигӀа» абун Къуръаналъ аят бугониги, цо радал рогьалил какдаса хадур гьунир гӀаги рачӀа, цо цадахъ жура гъуран гӀаги цо жо лъугьуларищ?